Ja, meni je bilo. Dvakrat smo šli na sladole. Enako pač je. Če smo v istem razredu, ti pica. Ne, pa ne, ti si ja, jaz sem Gremo v streho. Ja, gremo not, mene ful zanima, kaj je bolj staro. Pa če ne. Pa da ne bi tak pusi, no. Wow, Zoro. Ja, res so se. Bež mu pogledati, koliko je to. Ljudi, hitro. Kaj, a vi niste nič zaskrbljene? Vse je samo senca. Jedu se da Zara! Kam je šla? Za njo. Zara, kam si šla? Jo, ej, stara, a veš, kakve sanje sem imela? No, ne vem. Dobro, vse ni važno, ti vam pol povedala. No, kakšne filmske plane poznamo? A me sploh kdo posluša? Ne. No, pa pejte filme snemati. Okay.